is de mol. Janna Joe set har fytske tsjin de muorre fan Tomke syn hûs. Hjoed mei se boartsje by Tomke en Romke. En se mei der ek ite. Hoi Janna Joe! Hoi Tomke en Romke! Hoi! Hoi Cornelia! Jou my dyn tas mar Janna Joe, dan kin je moai yn 'e tún boartsje. Tomke hat in nije glydsbaan krigen. Goh? Ja. Goh. De nije glydsbaan stiet op it gersfjild achter it hûs. Wat in moaie glydsbaan, Tomke. Ja, echt fet cool. En hy is hiel heech, hè? Kinst der hurd op glydzje, jong. Ik kom net op dat ding. Ik wol de hûnepoatsjes net brekke. Ja, ik skarrelje wol wat yn de tún om. Sille we omheech klimme, Tomke? En dan hiel hurd nei ûnderen roetse? Oké. Dat wol Tomke wol. Se klimme op 'e nije glydsbaan en glydzje nei ûnderen. Net ien kear, mar wol in miljoen kear. Wat ha se in wille. Mar Romke dy hat gjin wille. Hy sjocht lilk. Ik fyn it net aardich dat Tomke en Janne jûn net mei my boartsje. Stomme glydsbaan. Romke rint fierder. Ynienen bliuwt er deastil stean. Hè? Hy sjocht wat yn it gers, ûnder by de glydsbaan. In swarte bult sân? En dy bult, dy beweecht. Hè? In bult dy't beweecht? Dat is nuver. Dêr moat ik mear fan witte. Sjoch, dêr beweecht de bult alwer. Romke docht in pear stapkes en dan Hè? komt der wat boppe de swarte bult út. Romke sjocht in swart fluwielen kopke en twa graafpoatsjes. Tomke, Jannejoe, der sit in beest yn dy swarte bult en dy graaft samar yn Cornelia har gersfjild. Romke begjint te blaffen, te blaffen. It swarte bistje ferdwynt gau yn de swarte bult. Bulten en gatten meitsje yn 'e tún, hè? Dat mei net! Fuort raar beest, ik sil dy pakke! Cornelia heart it geblaf. Se draaft de tún yn. Nee, net sa blaffe, Romke. De earen dogge my der sear fan. Wat is hjir oan 'e hân? Oh, ik wit it al. Romke hat in mol sjoen. Under by de glydsbaan, yn de mollebult. Oh, geweldich, in mol. Hasto echt in mol sjoen, Romke? Allinne syn kopke. En ik soe him fange, mar hy krûpt te gau ûnder de bult. Mar ik krij him wol. Oh, dy mol komt earst net wer. Moarn jeie we dy mol wol út de tún. Plak genôch foar harren yn it lân. Wol jim ranja? Ja! Oh ja! Dat wolle Janne Joe en Tomke wol. Se stappe yn 'e hûs. Romke wol gjin ranja. Nee! Hy is lilk. Lilk op de mol dy't samar bulten makket yn 'e tún. Ha, ik fang dy mol wol en dan jei ik him fuort. Oh, ik graaf dat beest gewoan út syn hol. Romke giet nei de mollebult en begjint te graven. Hy graaft en graaft. It sân fljocht him om 'e hûne-earen, mar it gat is noch net sa djip. Dit giet my net hurd genôch. Sa kom ik noait by dy mol. It hol moat djipper, mar hoe? Ynienen krijt er in idee. Ja! Hy giet nei de glydsbaan fan Tomke en klimt foarsichtich omheech. Oeh, dit is wol heech. Ja, net mislik wurde, Romke. Sa. Wêr is de mollebult? Oh, oh ja, dêr, ik sjoch him al. Romke giet op 'e búk lizzen. Oei! Mei de snút nei ûnderen. Hy sjocht nei de mollebult. Ien, twa, trije! Mei in faart glidet Romke omleech. Pas op, mol, ik kom der al oan! Rjocht op it mollegat ta. Ik helje dy lekker út dyn hol. Oeh, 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 wat giet dat hurd! En dan sjit Romke mei de kop rjocht it hol yn. Hy sit fêst. Hy lûkt en lûkt en wrot en wrot om los te kommen, mar it jout allegear neat. De holle wol gjin kant út en gjin mol te sjen. Romke krijt it in bytsje benaud. Help, help, ik sit fêst. Help, Tomke, Jannejoe, help, Cornelia. Oh, is dat Romke? Wat soe er no wer ha? Tomke en Jannejoe hearre Romke ek roppen. Se drave nei him ta. Mei syn trijen stean se by de mollebult. Wat liket dat mâl. Romke syn kop is fuort. Allinne syn kontsje en it hûnesturtsje stekke noch ta de mollegong út. Dit is gjin mollebult. Dit is in romkebult. En Romke is de mol. Oeh, helje my derút. Ik stik hast. Oeh, gau. Cornelia graaft Romke gau út de gong. Sa. Romke skoddet it sân fan 'e búk, kont en poatsjes. Nee, nee, wer kin ik op mollejacht. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.